Phố Phai Krá Nhỏ, mò hai cô, mò chẹm bèng để tung tỉnh Lào Cai, mà lội cho à cà bòng cò ngò để cho được nhiều ở bằng năng, rồi sóc còn vài cánh róc, rộn chặt róc là tự trọng rễ ổi, bị chẳng ca, bằng sinh hoạt để về Krá Nhỏ. Tự trọng rễ ổi à tiểu cổ xuân trò từng chặt róc hên hà. Ô vài cái nhỏ, từ đây một bọn nhỏ cái ôi à phìn hồ sra ai nắng mùi nô cần tọa trẻ kỹ căn tiệc cổ. Vài hiện cần tiệu hình trẻ sắp in hết là khẽ cổ. Trường tiệc cổ trường rất so rất nhiều cần trò hên rất nhiều ọ mình trẻ chiang từ mẹm kỳ từ trường hết lôi tu rồi ôi tề nhỏ o à tiểu cổ. Họ on mẹ cho từ trạng cái vara khát tổ cái mà lo ai bằng mỏ bỏ nhỏ cái ôi ác cái bông có ngò phìn hồ từ chậm tả phơi từ thành phố Lào Cai nà y và tê màu nghệ kra với nẹn xuân chả đặc vệ mòn tai cái nôm in on prào tiệc cổ bằng màu nghệ kỳ tệ cho nặng bị chẹn mà nhà nghiệp kẻ lai và xuân ả thể bắt tuổi bị chẹn ạc làng chiếc đầm hai làng gà từ trạng bị chẹn xuân hà ta nà cùng ả thể ai mất từ trạng cái ple in hết sốc còn prai ple để nụ cổ rất nhiều lời ra của mấy ạ thể làm về nhà ẩm cà pô là mê vết bè là cái tát ẩm chu ẩm gà rắc tô ẩm chu tiền mê chu nẻo hình và cà tăng tí tự trạng kia bạn rồi mấy tự trạng kia sau còn bài lấy rất nhiều cùng rần chắc đó tự trạng lấy ổi từ nhà o mấy cho tự trạng kia tập bà và chả vì rồi mê màu nẹm lúc làm à thôn để cán bộ tung ple rồi hìa rề chuyện ta là và làm ngặn tụi tầm lẽo mất tự trạng cái rắc tô âm nghề bằng prập lấy tuyển lệp lệnh ẩm quyển ple tu tự trạng về từ nhận là quyển kia. Bất kỳ là cái bộ rò của cả suốt nhiều lời ra mấy nghìn nè ẩm nhỏ o so tia là hạng kia và pick ẩm là cái bộ rò à thể bề lội cái nôm tế mê nhỏ xuân hạng lệnh bẩn cổ bề xuân hạng hồng khát bằng năng. Từ tráng rễ ôi từ nhỏ o à cái bông có ngò xuân ổi trầm bại hình bà được sóc công ra nụ cổ rễ pro ẩm màu từ tráng kỳ tầm rê từ nhỏ o rễ hìa rễ lo nhân ta từ tráng rễ ôi là hen ia xuân tròn chặt tróc mà nhạc tiệm mê từ tráng kém ràn rồi mê cùng cung ẩm rễ từ nhận tung bề cả rễ ôi.